FM. Écoute du bon son et des vrais tubes sur ta radio. Dans BFM. On revient dans moins de 3 minutes. On revient dans moins de 3 minutes. Soninko, soninka lemu, soninko, soninka xammu kano, wada xa kuɲi, wada xa xanta, xa katina ɲa banŋe su, ma xa katina ɲa dingira su, wota xa danŋa xa do ke a xati, a di xeerin pogebe. Aywa, gilla ga na ɲi sere be ku ŋa, an ga ma Dambe FM xarandan kelen ki a ga nta n téléphone noxo ŋa, duro xota na télécharger, bawo xibaar lunŋu ku be ni ga ri ni, i joppe bakka fonne fonne, o ga n xawanta ni jofanda xay. Agence xoore be nde sane, a ga tuyi ti So Travel. So Travel agence ɲa ni nde sane, i do radio n ka xoore ke ga golliɲan do me a ga ni Dambe FM. Gilli ke be ga ni xo terendira ma safirira. Maremme, an ken be hatajinte ŋa biye ŋa nan daga Afrique. Billet d'avion ɲa ga liŋa nda ŋa, an nan follaken koto, a ya ga ni follake be ga ni Dambe FM follaken ŋa. Billet de bus ɲa ga liŋa nda, an ga mulu nan daga dingira tan, dingira tan ya Europe jamanu ŋa. Follaken ŋa harsa an na Dambe FM a katta. Bus ɲa ga liŋa nda, an ga mulu nan daga Europe jamanu tana. Follaka banan ne kiyani an ga katta. Maremme a ma xenpe ken bana. Ki agence xoore kundu a ga ni So Travel. I sage xadi i location de voiture nungutu, ni wutu, ni ra xa danŋa xa disponibilité ŋa, xa ga na ɲa mulla. Agence Solidarité, agence So Travel, i ti i nta soninke n danŋa de. Madama sere su a ga ni xar ke ŋa na ɲa fatan kulle ɲimme, an ga mulu nan daga duna lolo, mandi gere me fam. So Travel ti, an ga munda na chambre d'hôtel. An ga na yanqa noqu be, jatigi ka ga nta ma. A do na restauration, xo na ɲige restaurant po sire. A do na assurance ŋutu, na kahan biye ŋa. So Travel ti wa ke su dabarini. An paju ŋa ni ya, an nan li radio n kan xoore ke, Radio Dambe FM. An ga na munda ni kita, an ni xiri ke numéro portable ya, 07 53 61 78 62. An ga na ɲa France taxana ŋa, a la wa tele Dambe FM studio ŋa, a la wa tele bi kuti dono ŋa, 278 rue de Rosny à Montreuil. A la wa ri li 00 00 00 00 3 300 3 3 3 3 3 300 3 3 3 3 300 300 300 339 39 39 9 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 59 5 5 5 54 5 5 50 54 54 54 54 54 54 4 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 80 80 80 80 96 96 96 96 96 96 16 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 0 0 0 0 1 0 0 1 0 0 1 0 0 0 0 1 0 0 1 0 1 0 0 1 0 1 0 1 0 0 1 0 1 0 1 0 0 1 0 0 1 0 0 1 0 1 0 0 1 0 1 0 1 0 0 0 1 1 1 1 1 40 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 40. Voilà. Wala, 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 wala. wala 09 5, la 0, la 0, la 09, la 09, la 09, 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 9, 54, 5, 5, 5, 50, 54, 54, 54, 50, 54, 96, 01, 40. Ngani Espagne, ala weta, 0 34 72 24. I siège n xawa Dakar, ala way kita 00 221 70 87 14 788. Angani Gambien ke ɲa yi, ala way xilli 00 220 30 66 840, wala 00 220 53 50 206. Yo, ala way kita site, i site n xawi maxa, site internet, ke ŋa na ɲaana www.sotravel.s. Salam alaikum, maremu. Tirinkandano i ti teni nangaba xa tenkillundi bogumey, boulangerie pâtisserie Maison Xonte. Maremu leseme be ga ɲa xa yo na taxa danga ke leseme ya daga na sababu ti boulangerie pâtisserie Maison Xonte, a ro danga jikey Paris kaninŋa. Mare ɲugo ɲagananŋa, ma mare ɲaxare ɲagananŋa, ɲaxaya maxa, walima yimanciye, walima anniversaire, kendi moxo masu, an ke ɲa hajunga, gaton po sirenŋa, noxu bane, boulangerie pâtisserie Maison Xonte, i yan katerniti, ken po sirenŋa, andanŋa. I be hajunga jexen xa muman bi inte ɲa i furu noxonŋa, na dena ɲaxallanŋa, noxu bane, boulangerie pâtisserie Maison Xonte, a PDG ngeni, Jibi Xonte. Boulangerie pâtisserie Maison Xonte, i be ga mula an nan commande ndeberi, ti noxoye noxonŋa, ani PDG ke yuma xilli ti ke numéro 07 61 41 43 75. An ga mula nan déplacer xa, an na daga i taxu dingira ke, nan ta na daga commande passé, ani ke adresse ya wutu, 171 rue Belliard, 75 018 Paris 18e. Boulangerie, pâtisserie Maison Xonte, i kandunŋa, machallah. www.dambefm.com. Dambe FM tirinkandano, ndeke ɲa konti kebe laga kebe da kota be, o na toxa maxa, ke ŋa na toxi ke maxa, kebe geni duna dun bire ŋa, a na no suku humante maxa, yugo yaxare, lemine, a do xirise, gangon pay, a ga gilli, o mare ɲugo noxo. Bien-être Abati Saudiya, Serifu Haydara, kendi goliɲalle mo, keni jarandana xoreya, lagada tuwaxun kineyi, a gama yada, a gama waso a noxonŋa, a ga jarandini ti arabi ɲutunŋa, kendo fatambi ɲitu, naturellement, a do Allah fari senne, sallallahu alayhi wa sallama, a ga ɲi du jarana ti, xuranŋa yu kubeniya, ani kuɲa kofumana mey, kappa kebe geni Habati Saudiya ŋa, a ga soronŋa tun jarana, noxoye noxonŋa, gundo, a do bange. Xarite deberinte ŋi maxa yi noŋa, i ga ti n daŋa Xarite Mubarak. Xarite be ga deberi ti Habatu Saudiya, a deberi ti xadi Allah fare ŋa ɲi duma santi xuranŋa kube. Xarite ke an ga na mugu a ga kebe jarana, ken ni mutuɲa a do karanden fo gebe. Yitte tana xa yi maxa yi noŋa, i ga ti n daŋa Sanamak. Sanamak ni yitte ɲa, yitti jura ɲa ni, a wurono xati, a wurono ji. Yitti jura be geni xadi, aw tension jarana, aw diabète jarana, hawru kate. Yitte tana yi noŋa, i ga ti n daŋa Pompu. Pompu ken do jinnan seytanu ɲa, a do saran seytanu, a do yaxen fo bure ngebe. Yage deberinten xa yi maxa yi noŋa. Yage ke deberi ti Habatu Saudiya ɲa, a do fatambini yitten fo gebe gebe ɲa ni geri ɲaxati, nan do a kamma, surtout i be noxonŋa ŋa ta, noxudu ŋa tenŋa ŋa, a ɲa yaxare, a ɲa yugo, wuru katiya. Fajuran xa yi maxa yi. Fajura ke deberiya ti hammi xoto, hammi ga serebe, an ga kori yimme do tani kitey, yille kati ke fajura. I be ga mul i na ku yitu kita. I dingiran xa yi maxa ya, Dakar i be ga mul i ni kita, Medina Stade ke kara, i numéro téléphone ɲa fay ke, 00 221 77 629 24 05. An ga mulla ni kiti Gambia xa, 00 220 225 48 48 Gambia. France xa dingiran ŋi maxa yere, i be ga mulle an ni kita, an na kanten xiri ke numéro 07 83 80 54 27. I be ga mulla harsa nan toxo France, 06 99 96 98 77. Bien-être Habat Saudiya, Serifu Haydara, kendi kura lomo, xade gare bogo la xenŋa. Kono jokono. Sama ke a joka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum. Tirinkandano ndamma yugundo yaxaru, yugundo yaxaru, o raxasu kuɲi, o raxasu xanta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kemrende no wondo dango gen waxati kebe tijene. gelli radio Dambe noxon ŋa. Alhamdulillahi, waxati ŋa a kiɲe kemenen di koyoya. Kato garon digame noxon ŋa, o radio Dambe dunkono, o yisu kuɲi na wuti directeur ŋa, ma haqqe su ga golɲana na a noxon ŋa, o yi kuɲini silamaxun kuɲinde, o yi xantana sulemaxun xantande. Mashallah, xo xasu ga tu moxo kebe, o do xaran moxoy dome, Cheikh Mohamed Kisma So. Mashallah, o su tu a ga sigabe dina ke danga lenke kota. A na loxo a sef xanne ngem jofe noxu be ya. Yo, mashallah, o do xaran moxo dome Cheikh Mohamed Kisma So. Donc, Cheikh ŋa, a yo masara ŋundini gelli o su ga tu moxo kebe gelli sanjane ke sunxaso sanjanu ɲa lo men xo sunxaso ken sanjane ya tallegere ke xan sanjane tana. Cheikh ŋa, inshallah, a yo masara ŋundini gelli sanjane ke, kengeni tallegere ke. Oy Allah ɲagana subhanahu wa taala, Allah ganna digamugu, Allah ganno na fabe ke digamugu wa. Allah ganno terinkano posire, Allah ganna o ɲaŋa o digamugu gol ɲaŋano ŋa. Yo, inshallah, ke anta Cheikh ŋa a yi rono darsu noxon ŋa. Ewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله، الحمد لله الذي يوالي على عباده النعماء ويرادف عليهم الآلاء. أحمد ربي وهو أهل للحمد والثناء، وأشكره في حال السراء والضراء، وأشهد أن لا إله إلا الله تعالى عن الأنداد والشركاء، وتنزه عن مشابهة الأمثال والنظراء، وأشهد أن محمدا رسول الله، إمام الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه الأوفياء، وعلى أصحابه الأجلاء، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان والصدق والوفاء، وسلم تسليما كثيرا، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيقول الحق تعالى: حم، والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم. O da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga no somun laga. O da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga no batu laga de, Cheikh. ليال هي العشر الأواخر فاغتنمها، هي العشر الأواخر فاغتنمها، ولا تركن إلى الفعل الحرام، فشد لها المآزر واغتنمها، فإن الفوز في الشوط الأخير. فكبر واذكر المولى وهلل، وقم ليلا إذا الأقوام ناموا. فكم لله من نفحات خير، فجد السير في الدنيا حطام. وقل يا رب مغفرة وعفوا، فأنت المرتجى أنت السلام. فربك باسط يده نهارا، ويبسطها إذا غشي الظلام. ويفرح ذو الجلال بكل عبد أناب ولو ماثمه ركام. أفق يا زيد فالدنيا امتحان، وليس لنا بدنيتنا مقام. فأين الأتقياء من البرايا؟ فهم يا زيد مثلك قد أقاموا. وصل على المشفع يوم حشر، رسول الله ظلله الغمام. بحر وافر الشعر. بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. Wara Allahu subhanahu wa ta'ala tiga, wara Allah mama, wara jaki, wara kufa, o duwa faren danga sallallahu alayhi wa sallam. A di sahibanun cu, a do sere su ga sukira Allah faren killen battenga, o duwa su ka humanten dangani ila yawmiddin. Kara furu, o duwi dangani. Kubenu ga neman noxonga, Allah ga na fo ka himaxa, kubenu ga neman tananga, o da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. Allah ga ɲampi maxa silaminun kara hurunga de Cheikh. وكن لطيفا بهم في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. Allah ga na hajunun cu jar xotanga silamin lemme su kamma. O da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. Allah ga na xibarun ne wondi de Cheikh. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. Aywa, akhiru maremu. O ti xasu danga, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti gendangiyen palle, a do annabi maxa sallenga, o no saranun tiga. O no saranun tiga, o ni mama, i ya ɲa sabunga norondi xaranŋenga. O ma nu do fabonu, o di su kuɲi, o di su tiga. O rante taxunu ke taxuraxe ya sasa kundu, o ganto saranun tigana. Na wutin cara yugo ŋa yan cigidin xaranŋen ferencuya, minga lenki kota ŋalla. O sara yaxaru kuxa, o wi su mamana, o wa duwangi su dangani, o ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Allah ganni suyunun putu. Sakkati, o ma a do bay jahala. Ke a ɲi futu mullun dabar no danga, a ɲi tanja muqunun dabar no dangani, o di ga telle xaran noxunga, o du wi su ko humanton dangani, Allah ganni baraji. Rajon kage xirsen xa yaya gaku, o da na ware, a do malle ture, i ya ɲa sabunga, o ga taxu yere. I ganta xo bismillah na, o rante rini yere kundu. Ken dangiyen palle, o goli ɲa lemmu, o di xamama. Bane wa kapo yere gani Isa Samake, nda yelli dome radio kere, o wa mamana, o wa na warni. O ro soro suga gollini dome, Mariam Dukurenu, Demba Marena, Muhammadu Marega, ma Aminata Si, a do ma Maymuna Taraware, a do jaman kuttencu, o groupe le munsu, a ro soro sugo terinkana, o duwa xa su dangani, o ra xa su na warde Cheikh. Na toxoti Allahu subhanahu wa ta'ala, ay metoni mama, a ti sere suga lanti ke Allah mamana, inta fo kapanne manga de Cheikh, Allah toni kufa, i ga da nemanu benu kinoya, o ni i ku fi kamma, i na fo ka hiya de Cheikh. وقال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Faren jaabi alayhi salatu wassalam, nanti: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Nanti sere su ga do a ga lante soron mamana, na soron na wari, ke lante Allahu subhanahu wa ta'ala yimme mamana, a rante Allahu subhanahu wa ta'ala yimme ragana, a ga a na warni. Aywa, akhiru maremu, o na lo digamen noxonga. O na lo Baytul Qasidi nga, o ga digamunu kebe kama, xo Samake ngara kuna xada moxo kebe ya, o digamunu sumen xibarayin, o hay xasu dare kebe noxonga, o fay xasu kallangunte kebe noxonga, o fay mukki xore kebe noxonga, mukke kebe, a ganari, a ganani telle, aran junuburu nga telle. Allahu akbaru, Cheikh. Sere su nan xawantana ke mukke préparer de, Cheikh. An nan xawa préparer ne, ti Allah mbatte ɲeni. أتى رمضان فاقبل يا أخيا إلى الرحمن واتبع النبي. Donc, ke mukke ga ni mukke kebe, a ga na ri, a ga na ɲi telle, a ra n junubunu ɲa n telle. O ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga no kafu, soro kubenu ya sunxaso ga na ɲi kalla, sunxaso ga na ɲi telle, Allahu subhanahu wa ta'ala a ga yanpene maxa lew, a gi junubunun suragana, a gi su xafarni. O wa digamunu sume kebe o ga noxon ŋa, haqqati kebe o ga noxon ŋa, sakkati o fay katta 10 lagare kebe ya. A wa gelle hikima ŋa. Sere kawandin dana dawa gume, o ga na ɲi sanjane be noxon ŋa, an ga na ɲi digamunu, digamu ke ɲa kamma. Soron paxalu liti ke ɲa kamma, o na misale liti. I da an ken xiri, an ken ni modi ɲeni, sere wa yaxini, a tan na li kawandi i ɲaxa ŋa. An ken xusa daga ɲaxa ŋa, an digamu kallen kamma. An ga to an digamu moxo ma siro. Walla xa, ma ɲoŋari ni konpen ŋa, i tan ken na li kawandi, i tan na li wajundi. An ken xusa daga digamu yaxari ŋallen ɲa xibaren kamma. An da ma ɲon buttun kutu, walla ma buttun kutu. Wallahi an da ma ɲon buttun kutu. Donc, dingira su di sefe, i sefe moxo ni. Dingira su wa di, a di diga moxo ɲeni, a di digame ɲeni. An ga na digamen ko, a koni waxati ŋa ma kiɲe. A wa bonno de, Cheikh. An ga na ko dingira be xa, a ga nta xawa koni ni ken dingira ya. A wa bonno. An ga na digamen ko waxati kebe, a ga nta xawa koni ni ken ŋaxati ya. A wa bonno de, Cheikh. Allahu subhanahu wa ta'ala ken ɲeni a ga ti o n xirindi kati ke Alla killen ŋa. بالحكمة والموعظة الحسنة. Allahu subhanahu wa ta'ala i me da ke ya ko, an nan xirindi kati ke Allahu subhanahu wa ta'ala killen ŋa. بالحكمة, hikma ŋa ni kebe ya, an na follo dingira kebe, a ga n xorno dingira kebe ya. Ken ɲeni hikma ŋa, a do wajunden posire. Donc, o fay sunxaso noxo ɲeni, o ga na i digamunu. Hara ga na ɲa ga na gabo a nan gabo. O n xawantana me simmani do sunxaso ke xibare ɲa batten ŋa. Sakkati 10 hanan daga, 10 hillandin xafa daga, n xafa ga daga, o fay katta 10 lagare ɲa. Hi 10 lagare kundu, fasungun taxun po xore xore ŋa di ya axi. Sere su ga du gella ga na ɲi, an ga na perdi sunxason 10 hanan ŋa, an ga ra ɲa xenxon ŋa, an puri Alla batten ŋa, 10 hillandi ŋa, an puri, an ma fofo kita, an perdi 10 hana ke do 10 hillandi ke su ya. Wallahi, an ga na taxen kita, an ga na gaɲe 10 lagare ke ya. A ga xanda su kita de, Cheikh. هي العشر الأواخر فاقتحمها ولا تركن إلى الفعل الحرام، فشد لها المآزر واغتنمها فإن الفوز في الشوط الأخير. Sugana mpaga da ken ɲa kanda yere, nanti ke ya ni sunxason 10 lagare ŋa, a ga haga kiɲe. A ga kiɲe, an nan duroxoto Alla battun kamma. An nan duroxoto, an nan ŋunan kacce laga, an na yetu xo fare alayhi salatu wassalam. A ga ɲa ɲana moxo kebe ya, mo digamen ga ri jofay, kane ya, an nan profita noxo ke sanjane ɲeni, an na golli surun gabu, gabu, gabun dabari, an nan maxa, a ɲa lampuntaxun ŋa, a tan na tu nanti, فإن الفوز, an na tu nanti gaɲe, في الشوط الأخير, a na sunxaso ke 10 lagare ɲa de. Wallahi, an ga na hari gaɲe sunxaso ke 10 hanan ŋa, an gaɲe 10 hillandi ŋa, 10 lagare ŋa an perdi. Wallahi, an ma gaɲe de, Cheikh. Xa an perdi 10 hanan ŋa, an perdi 10 fillandi, 10 lagare ke an gaɲe. Wallahi, an ken kama an ɲa gaɲe. Alla kabari sehen ga bondi ke 10 lagare noxon ŋa. A do Alla fin konŋen ŋa. La ilaha illallah konŋen ŋa de, Cheikh. فكبر واذكر المولى وهلل وقم ليلا إذا الأقوام ناموا. Aywa, axinu maremmu. A wa gelli sume sunxaso ɲimme jaten fasongontaxun ŋa. Fasongontaxu be ga yi. Sunxason fasongontaxun gabe, gabe, gabe ɲeni. O ku ga na ti o na ken ko sasa kundu. Wallahi, émission ke an to baka, heure ke an to baka. A wa gelli sumen fasongontaxun ŋa, امتثال لأمر الله سبحانه وتعالى. Sere be ga na rage nan sumu, wallahi, an da Alla ɲamari xannen sigindi, Alla ndo ɲamari. A ti da sumen ɲaŋo kamma maniya sama ke, farla ɲeni. Donc, sere be ga na ken farla laga, an ga ra sigindi, an ti yes, Alla ndi ɲamari nanti nan cumu, an sumu, an da Alla ɲamari xannen sigindi, mamma sigindi. Wallahi, an da sigindi, a wa ke hay fasongontaxun po xore xore ɲeni, o ga dangina kamma, o ga nta xala. Na Alla digan xannen terinka. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا، كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allahu subhanahu wa ta'ala, a fagara ke a kodanŋa de, a ti, يا أيها الذين آمنوا, ya yummu kubenu, xa ga tonŋundi ti ke Alla. Ibn Mas'ud, إن لم أنس, a da ko nanti, silame, an ga na mugu Qur'ani noxon ŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala ga na ti, يا أيها الذين آمنوا, a tan nan terinka de. An nan toron cigindi. A ti ma xibare ni Alla wa ɲamarni golle nan tanna dabari, walla xa foni Allahu subhanahu wa ta'ala a wa n kabana nanti an na toxono ŋa. Donc yere, Allahu subhanahu wa ta'ala haga ti, ya ayyuhalladhina amanu, ya yommo kubenu, xa ga tonŋundi ti ke Alla, xa ga tonŋundi ti laxara kotan ŋa, xa ga tonŋundi xadi nanti kallen palle. Wulli ya ɲaana de Cheikh, kutiba alaykumus siyam. I da sumin jaha xa kamma na ɲa xa kamma farla wajibi ŋa. Kama kutiba alal ladhina min qablikum. Xo i ga da ɲa soro hanon kamma farla ŋa xa kulliyen kaane, jan xora famu nanti soro benu ga ri o kuriyen kaane, Allahu subhanahu wa ta'ala a ra sume ɲi xa kamma farla ɲene. A ti i ga da ɲaŋo kamma farla ŋa moxo ki hube kamma, a yi toxo nanti pour daxuno raga, walla xa dulle, walla xa i no bogo linŋun kamma, i no toro la. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti ken peti de Cheikh, a ti Alla n kanne ɲene, la'allakum tattaqun. A ti kudo, o nan katu kanni ke Allahu subhanahu wa ta'ala ni, o nan katu du korosini i ke Allahu subhanahu wa ta'ala ni. Wallahi, sumin ga ma sere su mara, pour an ken nan mare a xote ɲen de. Sumin ga ma sere su jukkundi, pour an ken nan jukku a xote ɲen de Cheikh. Sumin ga ma sere su dumaxa yanqandi Alla danŋa ni, kudan ken nan ɲa dumaxa yanqante a xote ɲen de Cheikh. An ga na fay sunxaso ga na ri banna miskina, a su wa bano de Cheikh. Ke da koyi nanti banaxu, a da Allahu subhanahu wa ta'ala daga. Ke da koyi nanti sere be ga ɲi banaxu noxon ŋa, an na simmire miskinanu ŋa de Cheikh. An na yogonu ɲi, an da fam ɲaxamin ti kanu ŋa, suxuban pon ti kanu ŋa, iraxaten ti kanu ŋa. Xa Alla ga da sume ke ɲo kamma farla ŋa, an xa na tu nanti hube ga miskinaxu ŋa. An na tu hube ga tora be ga daxundo dullen ŋa de Cheikh. Allahu subhanahu wa ta'ala a ra sume ɲo kamma farla ŋa ke. Donc sere be ga na siro sunxaso ke noxon ŋa, an da Alla batu, an da n zukkun cirondi. Donc maxa ɲa sunxaso n bane xa kume ŋa de sama ke, an ga tu yugono xa wa ken dabarini. Sume xaso ŋa na kiɲe na kanu Alla, mashallah, mi sutu na hogo, hogo xo teppu mi ga joxi. Xa walakin sunxaso ŋa na dangi mani xa n dabarini. Mi sutu na xidi golli sire be kama ŋa ɲa kamma koto so na Qur'ana xaranŋa, a na hijibe ɲanqandina. Xa sunxaso ŋa na dangi, ken kaba ŋa da Qur'ana n xaratan, a fay sallen noxo ɲeni. Donc sunxaso liya madrasa n po xore xore ɲeni, kudo Alla n kanne madrasa ɲeni sunxaso ŋa kudo a ga ri, i no xaranŋundi Alla n kanne ŋa, a do Alla n batte ŋa. Hari saga na dangi, xoron kontine ken kamma de Cheikh. A sumen fasoŋon taxun xore ɲeni, sere be ga sumu ke dunaya. Wallahi laxara kota, barajen po xore ŋa n danŋa ni, i sumana xoro, sallana xoro, arijanna wi da, ken ka sire, ken na sumano ɲa danŋa de Cheikh, Babu Rayani ŋa no ŋa, i sere be ga sumi ke duna, an ga daxu ke duna, Rayyanu wa n da, ken ka sire Bahar Mutaqaribane. I fa'ulun, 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 fa'ulun. Donc, axi, a wa gelli sume ke fasoŋon taxun ŋa, o tan danŋa ni, a ga xonda Alla ɲamari xannen cigindi. A wa sere be ga ni kama ɲamari xannen cigindi, an ga fati ken ɲa kamma, an daga noxon ŋa n kera simma tu yinte ɲeni wo. Ken ɲeni tuwana yogo, a da ko nanti sere su ga du, an ga n daga noxun tu laxara kota. Xaranmoxo ɲa na gara ko. A ti sere su ga du, an ga na kara an ŋa tu gella an ga telle arjanna an ŋa tu. Gella an ga telle jahannaba xa ni. A ti an ŋa tu de, xarallen ma ga taxunu a ti, seren xa na ken tunu kammo, an ga n daga noxun tunu. A ti wallahi an ŋa tunu. A ti parce que Allahu subhanahu wa ta'ala, a da ko Qur'ana noxon ŋa nanti, wa qala ta'ala, innal abrara lafi na'im, wa innal fujjara lafi jahim. Allahu subhanahu wa ta'ala haga da ko yere, nanti soro barinto gollu suru ɲaŋano, ku benu ga gollu suru ɲa dabarini, a ti kun ŋa neman noxon ŋa. Ke nema yere a fetu xo sondomen neman do haten neman su wa ni. An ga tu duna noxo ke, yogo ra wa ɲini haten neman noxon ŋa, nta sondomen neman noxon ŋa. An ga banna xore yogo walla, na bure ŋa maxa, mashallah. Xa na kama ɲi yaxarin bure ŋa maxa, walla a ro mum masiro. Toujours a do sondon to xa nta sondomen neman noxon ŋa. Xa arjanna ke a su wa na no ŋa. Sondomen neman ŋa maxa no ŋa. Donc, faten xa nema ŋa maxa arjanna kallanŋude. A ti donc, Alla haga da ko yere, nanti soro suru, soro barinto kun na arjanna ni. A ti sere su xa wa tu, gella an ga hisire ɲa kamma an ŋa tu. An ga hiburen xa kamma, an ŋa tu, an digan xannu, an ŋa tu, an ga dig ille ŋa na kare, an ga digame be konno mangan saxu. Wallahi an ŋa tu de Cheikh. Ille ŋa na kare mangan saxu, an ga golle be dabarni, a ta an ŋa tu. Donc, a ti ken ɲi ni ga ti sere su ga ro, an ga n daga noxun tu be. Allahu subhanahu wa ta'ala illa konno ke aya ban nanti, "Wa innal fujjara lafi jahim." Soro burun xa golli buru ɲaŋano, kun ŋa jahima yimben noxon ŋa, jahannaba n gide ɲa toxonne ke ya. An da famu, a ti donc sere su ga ro, an ga n daga noxun tu. Awa sere su ga di kama ɲamari xanne ɲa sigindi, Alla n kuto ŋa n ga lato bakka kun ŋa. Donc, a ga wa arjanna nan taxe ŋa, o ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga norondi arjanna, o ro sarano ŋa, a do xaranmoxo nun da mansu lew. Awa gelli sume ke xadi, fasunŋuntaxu tana be ga yi, a gabe gabe ɲeni xo ga ra ko moxo kebe ya, sume ŋa xodore ɲeni seren do golle buru ɲaŋen naxa. Xo fare ŋa ra ko moxo be alayhi salatu wassalam, a ti as-sawmu junna. A ti sumen ni barta do ɲini. A na bartando imben naxa, a na bartando golli buru ɲaŋen naxa. Amma re fare alayhi salatu wassalam, a ga ti fonnan xa wujama xa yaxi. A ti sere be yaxu seye ga nta n dangani, fa alayhi bi maza? Fa alayhi bis sawmi. A ta wa an kamma sume, an nan sumu. An da wari, donc, ken na gelli, sumen fasanŋuntaxu ɲeni. Sumen ŋa xadi, sunxaso ŋa xadi, a ga na jofe, arjanna fo laxu ku seguwani, a su wa wuɲini. Kudo Allahu subhanahu wa ta'ala, i gi nema ɲanxandini i komon kamma. Allahu akbar, o Cheikh. Ken na sunxaso n banan, arjanna fo laxu nta wuɲini xaso tana su ya, a ga nta sume xaso ɲeni. Jahannaba fo laxu ŋa, i wi su texene. Jinnan seytaanu ŋa i ni su xaru. Xa seren seytaanu ku, ku ŋa hinno noxo ŋa de. Seren seytaane, ke lante xarunu de. Qur'ana ŋa ya nta seren seytaane ndengene yimme wo. An da linŋa ndo Qur'ana yanqanda kamma xa nta telle. Alla ga no tangiya. Naam, kundu ɲin sunxaso ŋa na ri ke su wa ɲaana. Jinna seytaanu ŋa ro no xaru ŋa. Arjanna fo laxu ŋa wuɲini kudo nema. Jahannaba fo laxu ŋa i su wa texene kudo yangan xatan polla xennan texe. Allah, ke yani Allahu subhanahu wa ta'ala an ta munda i go buyini. A da xairin polla xen su u ɲo dangani. Fare alayhi salatu wassalam, ken ɲa na ga ti kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ko tay ko fare nda ke kuy sahaban, sahabunu ŋa di kaba ko a di kawo fi. Faren ti ke ummatonu ŋa, a su wa ro no arjanna kallangunten noxo ŋa, illa man aba. A ga nta ri sere be ga na bara ro no. Sahaban ti, ko xa n balla ro no arjanna. Ko xa na ke arjanna mu kan ga balla ro no. Faren ti, "Man ata'ani dakhala aljanna, wa man asani faqad aba." Sere be ga ni n ke Muhammadu batu, a lo arjanna. An kama ɲaana mundan na lo arjanna. Xa sere be ga ni n ke kuta, an ɲimme n bara ro no arjanna kallangunten ŋa. A wa gelli sume ke fasanŋuntaxu ŋa xadi, o ti sunxason cume, sume. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti ke bana xalleni. Malaikiya nta suma nan barajen pakkentu, fofo nta sumen barajen pakkentu, a ga nta ti Allahu subhanahu wa ta'ala. A ti, "As-sawmu li wa ana ajzi bih." Allahu subhanahu wa ta'ala da ke ya ko nanti sumen ni ke xalle, i ya na sumanun togonati i sumen barajen ŋa. A tanda an ɲonkillinŋun togono ti ke yani an kagu ɲaxaren ŋa, an karan ŋa, an putta ɲaxe ɲeni. Xa na lato bakkame, xa ra warati koya. Allahu subhanahu wa ta'ala. Jimmullen ŋa an karan ŋa galasi, an na togono, an da togono ŋa ti koya. Allahu subhanahu wa ta'ala, an da firigon pakka ɲeni yiganden ŋa, an da ke su togono ŋa ti Allahu subhanahu wa ta'ala. Donc, Alla xa ti i ke xa nan tuganati sume ke muso ŋa laxara kota. Sume muso laxara kota, sere su nta barajen pakkentu. A do sabariye. Wa qala ta'ala, "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Donc, sume ŋa, a fasanŋuntaxu ŋa xoore ɲeni. A wa gelli sume ke xadi, a fasanŋuntaxu ŋa sababun lidukhulil janna. Sumen ni sabu ɲeni, a ga sere londini ma arjanna kallangunten noxo ŋa. Sere be ga sumu ti Alla nde, amma sumu ti kammu mancu sumu, ndugun xan sumu, yagundi laga. Har leminan patanto ŋa i sumu. An na fondan xeya ŋari maxanban xitin xiti, xirsi xore, sunxason nari magan karanta sumunu. Ke lemine na ti ke, estomac ɲa ngirindi. Sunxaso ŋa dang estomac na kara. I na saha kak. Sunxaso ŋa na i rini, i na girindi xadi. Alla wa i soro ku nenene. Xa kolla wa i Alla nenene. Walla horante Alla nenene da Cheikh. Donc, an ga sumu ti Alla ni, sume ŋa ɲaana sabu ŋa na sere londi arjanna. Kote go fare sallallahu alayhi wa sallam. A ga segene i minbarin kamma. An ga tu fare minbarin ŋa escalier nu sikki yani. A ga ri tantaxu daraja hana ke kamma. Faren ti amin. A da amin ko. A ga yille segene escalier fillandin kamma, daraja fillandin kamma, a ti amin. A ga di yille segene sikkandin kamma, fare alayhi salatu wassalam, a yille tini xadi, a ti amin. Sahabanu ŋa, fare ŋa duta khutba ŋa dimma gebe, i da faren tirindi. I ti faren da sallallahu alayhi wa sallam, O da ŋari, an ga da nta ŋutu na ro escalier hanan kamma, an ti amin. O nta to an ga ti amin kebe. An ga da nta lo hillandin xa kamma Muhammad fare sallallahu alaihi wasallam, an ti amin. O nta to an ga ti amin kebe. An ga da nta lo sikkandin xa kamma, an ti amin. O nta to an ga ti amin kebe de, Cheikh. Ken di ma ke tanke fare sallallahu alaihi wasallam. A ti Jibrilu alayhi salam, a ya li katti ya dimma kebe, i ga di tallo escalier hana ke kamma, daraja hana, mimbar ke daraja hanan kamma. Jibrilu alayhi salatu wassalam, a ri katti ya, a ti Muhammadu, seren perdi. Sere kebe a ga rage sunxaso ŋa, a ga ra sunxaso lagana wari. Alla ma yanpa maxa, a ma katu Alla batta ma Alla ga yanpana maxa, a xusa karana lo imbe ŋa. A ti ken kaman perdi, wallahi ken kaman perdi. Sunxaso ŋa moxo kebe, sunxaso na kiɲe, magan kara, an ke ma arjanna kita lew, an ke n dagaru arjanna. Donc a ti Jibril ti i nti amin, i ti amin. Faren ŋa mina ŋa xenne. Malaikan duwawu ŋa xenne, i kunta Alla kutana. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Malaikanu ɲenu ku ya de, Cheikh. I nta yigene, i nta minne, i nta Alla kutana. Faren ti amin. Donc, ke yani o ga ti sumi xaso, sabu ɲene a ga sere londini arjanna kallanŋunten ŋa. Faren da ko sallallahu alaihi wasallam nanti, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sama ke ma ke ɲa heti. Faren da ko nanti sere be ga na sunxaso lagana sumu, imanan, limanan ka gunya ka ay billahi. An da sumu ti Alla ni, واحتسابا, a do baraji muriyen ŋa. An ga da junube su wara du kane Allah subhanahu wa ta'ala. A wa yanpana maxa. Donc sunxaso li, junubu xafariyen xaso ɲeni, yanpayen xaso ɲeni, an ke ma katu Alla batta, ma Alla ga yanpana maxa, mangarno arjanna ya, an ke n xusa daga ro imbe ɲeni. A ga xo sunxaso ma fo siro an ke ŋa, a ga xo faren ga da kebe ga da amina beran ken kamma, amina ke saxa an ken kamma de, Cheikh. I sumi xason ni sunxaso, Qur'ana xason ni sunxaso, Qur'ana yan xa sunxaso ɲene. I sumi xason ni sunxaso, yanpaye xason ni sunxaso, yanpayen xaso ɲene. I sumi xason ni sunxaso, horonde xason ni sunxaso, horonden xaso ɲene de, Cheikh. I sumi xason ni sunxaso, barake xason ni sunxaso. I sumi xason ni sunxaso, i xeeri xason ni sunxaso. I sumi xason ni sunxaso, duwanŋe xason ni sunxaso. Ke su hay sunxaso ke noxo ɲani. An ga na Alla ɲaaga, Alla nan duwawun jaabi. Suma nan duwawu ma, ken koto a da ko, faren ti alayhi salatu wassalam, jamo sikki, xirindu sikki, kun duwawun ta lonkono. Sara nan duwawu ŋa, lemmen da ɲa, ho sira ɲa, ho bura ga duwa lemmen da ŋa ni. An da famu, a wa jaabini. Da'watul mazlum, toɲaŋundi yemmen duwawu, a wa jaabini. Da'watu sa'imi, suma nan duwawu. Ke yani sere be ga na sumu, an cumunte ke dimma duwanŋen gabondi. Xirinden gabondi. An paju su ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Alla ɲaaga, Alla maranun pakanɲen teppu, i nta xidini, i nta kontono. A ken ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala nda ko, nanti duna hadamaren me muman su lew, a do duna jinnan su, sere hana, sere lagare, a su ga na me kahume a jinnan da hadamaren me, a su ga daga sigi ɲiɲanbera bane. على صعيد واحد, a su ga daga sigi ɲiɲanbera bane. Banun be su da Alla ɲaaga, an muri fo. An tirindindi fo ŋa. Alla da banun be su xallen kini. A tanta fofo na xasini bakke ke Alla maxa. A misalen ga xo kebe miselle. An ga na miselle ŋutu an da ro geji noxo an da bagandi. A na manna geji ke na man tunu. An ta hara tunu nanti ho yanqi noxo ŋa. Donc, Allahu subhanahu a xa banna xumpay kundu ɲini. Donc, o na duwanŋen gabondi, sunxaso ke noxo ke. Donc, faren ti, i ti amin, a ti Jibril letini dangani xadi, sere be ga di saranon pilli ɲi birene, an ke nda n paba ɲi birene, an da n ma ɲi birene, an ma katu fisirontaxunu katta kun ŋa na arjanna kita. An ken xusaro imbe ŋa. A ti nti amin, a ti ken kaman xa perdi. Wallahi sara batiye, sabu ɲeni, a xaya, a ga sere londini arjanna kallanŋunten ŋa de. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Faren da ko sallallahu alaihi wasallam, nanti Alla dunŋe, a wa saranun pilli dunŋe noxon ŋa. Alla butte, a wa saranun pilli butte noxon ŋa. An carano ga na dunŋen da tunŋun kamma, Alla kille ɲa kamma, Alla wa buttan kamma de, Cheikh. I ga na dunŋen da ŋa, Alla kille ɲa kamma, Allahu subhanahu wa ta'ala, a xa wa dunŋen nan da ŋa ni. A ti fisi kandi ŋa, sere be Jibrilu ga ti nti amin, a ti i ga ra n ke Muhammadu toxon ko dingira kebe. Sere be ga ma salli annabi kamma, an da faren toxon mugu, i da faren toxon ko, an ke ma kurtini sallallahu alayhi wa sallam, a ti ken ga man xa perdi. Donc, sere be ga na ri kitan ke sunxason kiɲe ma ga kalla ma ga dangini, an ke ma arjanna kita. A, faren tan ken perdi de, Cheikh. Allah ga nto ka hukunga. O ga na dan kenga, Laylatul Qadr, tambulagare ke fasongontaxu. Laylatul Qadr me fasongontaxu, tambulagare ke be, o fay kattay. Awa gelli tambulagare ke fasongontaxu ŋa axinu mare mu, sinen noxo, urubenu suga sinen noxo ŋa, sunxaso ke tambulagare ke an pasa suya. To wano yogo na do Zilhijja, bana ke bito ku 10 hano ku, i ni katume kande xa pasi hunenga. Xono ti sunxaso ke tambulagare ɲa n pasay, fono xati bana ke 10 hana ke an pasay. Xa walakin tuwano lina fatanpanciye ɲa. I ti sunxaso ke tambulagare a wuru, i yan pasu bana ke 10 hana ŋurunga. Ndatuma fami. Bana ke 10 hana kiyu, i xa n pasu sunxaso ke tambulagare a kiyunga. I da taxandinde ɲa kundani. Ke da koyi mani nanti, ku tambulagaru gana kiɲe, sanjane ɲeni. O tangana perdi 10 hananga, an perdi 10 hillandinga. Wallahi, tambulagare ke an gana gaɲe. A ga wanta xensiro de, Cheikh. ليالي العشر من رمضان كنز، وأفلح من يفوز بها اغتناما. وفيها ليلة القدر التي شغفت قلوب المؤمنين لها غراما. فحاول أن تكون بها عتيقا من النيران لا تلقى الملاما. وأسبل من دموعك كل هطل يبل ثياب صدرك والحزاما. فعل بكاك الأيام دين تقاضى ضحكة يوم القيامة. An nan profiter de, Cheikh. An na lamba tunga bunda bari. Awa gelle ke tambulagare fasongontaxu ŋa, Laylatul Qadri. An gana mundu sunxaso ke 10 hananga, an ta kitana de, Cheikh. An ta no ŋa. 10 hillandi ke xa an ta no ŋa. An na kitana minne tambulagare ke ani sama ke. An na kitana tambulagare ke bane kote. Laylatul Qadri. A na sunxason tambulagare ɲene. Donc, ke da ko nanti sunxaso ke tambulagare ke, fasongontaxun po xore ɲanay. Awa axi mare mu, gella gana ɲa an ke ŋa saxu, 10 hananga ma Allah batu, hillandinga ma Allah batu, Laylatul Qadr Allah hannan perda yaba. Wallahi, an ga ma la hannan perday. Tambulagare ke su sigi Allahu subhanahu wa ta'ala dangani. Awa gelle tambulagare ke, a fasongontaxu ŋa, أنزل فيه القرآن. Sunxaso ke yanqa Qur'an, a yanqa sunxason tambulagare ŋen. Ama yanqa 10 hananga de, 10 hillandi be de, tambulagare. O gana ti Qur'ana yanqa tambulagare ke yani, Qur'ana muman su lew. A sunna ngiri kampata ɲirundi ke nanti, إلى السماء الأولى, kampata hana ke kundu. A giri kampata ɲirundi ke ya, nan li kampata hana ke ya, sunxaso ke tambulagare ke Laylatul Qadr wuron kotanga. Ken palle a ri yanqa faren kamma, fonne fonne, 20 ke do sino ku sikki noxonga. Kunduwan. Naam, Qur'an, a yanqa sunxason tambulagare ŋen de, Cheikh. N ke ra simmo Qur'ana ga yanqa kotanu kubenu, wuru kubenu noxonga, xaso kebe noxonga, ken gana kiɲe. An nan xa profiter de, Cheikh. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم. Sumi xason ni Qur'ana xason ɲene. I sumi xason ni sunxaso. Qur'ana xason ni sunxaso. Ke da ko nanti sunxaso ke tambulagare ke, fasongontaxun po xore ŋay. Awa gelle tambulagare ke xadi axinu mare mu, fasongontaxu tana be gay, Allahu subhanahu wa ta'ala, sunxaso ke wuro sugaru. Allah wi komon xannun porno bakka jahannaba yimbenga, ni ɲa arjanna dunkonga. Kendi sunxaso wuro suwani. Xa sunxaso ke tambulagare ke ganari, Allahu subhanahu wa ta'ala, a gi komon xannun porno bakka jahannaba yimbenga moxo kebe ya, an ta horno 10 su noxonga kundunga. Tambulagare ke ganari, Allahu subhanahu wa ta'ala, a wi komon gabu, gabu, gabu lagana, ni xannun poro bakka jahannaba yimbenga. Axi, a wan xandenga fore bakka jahannaba yimbenga, an ga ɲa arjanna dunkenga, an ken taqen siro. An ken sumenga, a da fo sire an ga de, Cheikh, donc an mala hanna hanna ke kita ba. An ga la hanna ke kita, sunxason tammu lagaren paga kiɲe, duro xoto, an moxon sirondi, duro xoto, an na xane ɲetu. Fare sallallahu alayhi wa sallam, Ummuna Aisha ga da ko radiyallahu anha, a ti fare, sunxason tammu lagaren ga na kiɲe, a wi na xane ɲette. A wi na xanen talla ɲette Alla n batten ŋa. A na wuro ke sumo wa n birandini Alla batiye ɲini. An ta xenpini bane xayare, fare sallallahu alayhi wa sallam. Ummuna Aisha ti a wi koren xa wullini. Nan ti n giri na Alla batu. Sunxason tammu lagaren ŋa. A xa ke ya fayi annabi ɲimmen ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala. A yan pamaxa. A ga ra junube su dabari. Na wara dukane. Alla ga ri ni fofo dabari. Allahu subhanahu wa ta'ala. A ti yan pamaxa. Xa Aisha da ko radiyallahu anha. Nan ti fare sallallahu alayhi wa sallam. Haqqatunu yogonu. A wa wurdun cikken dabarini. A tanu kusu kare kare niya. A xa ke ɲi hay annabi ɲimmen ŋa. Alla tage foncu lew ke Muhammadu, ke xey fare. A yan pasasu ya de Cheikh. Xa na wurdun sikken dabariniya. Ma tanun cuga kare. O kuna minna Alla faren karan ŋa. O na toxo fare munda faren cunna, faren cunna. Faren dan kan sunna na yimme netti. O ga ra sigindi axi. A xote ɲen de Cheikh, an ga no ali halan pay, an na sere ŋari, a ni giji men katu, n ke na faren cunna ɲa kamma, n ke na Muhammadu munda, faren xanuye ɲimme ni maniya, faren cunna ni mani, na faren cunna ɲimme batu mani xani, ta'atuhu fima amar. Alla faren ga da ɲamari kebe na sigindi. A ga ra hoho ko an nan caxay. A ga ra hoho ko an nan caxay. An nan maxa Alla batu fofo kamma, a ga nta ti faren do sariya kebe gari. Xa an ga na hay o lato baka kesuya. Faren to moxo sumpunun kutu, o sumpunun payi ga moxo be. Faren to na yaxunun laga, yaxunun payi ga moxo be. Axinu o na me xanu o su ɲa baneya. Est-ce que o ɲa baneya de? O ma ɲa bane de Cheikh. O lato baka meya. Xanuyen to naxa. O ma ɲa baneya, Allahu subhanahu wa ta'ala xa do ɲamari. Ken ɲa hay faren xanuyen ŋa. Xa keta o do kusu wara. O no ille giji mun ka taw kuna faren xalle ɲa kamma. O na yaxe mundu de Cheikh. Donc kundu ŋen ke tambu lagare kundu. Allahu subhanahu wa ta'ala a wi kumbon xannun lagana. Ni foro bakka yimbe ŋa. Qur'an a yan xa kiyani. A wa gelli tambu lagare ke fasongon taxu ŋa. Laylatul Qadr. A na tambu lagare ke wuro ɲeni. Rakuto ŋuron kota. Ke Laylatul Qadr, an pasu ujune xaso, Alla n batte. Ujune xaso kebe, Laylatul Qadr gantay. Ke kota bane, uru bane. O nan ti eri bane tan. Laylatul Qadr, Alla wa kitana 5 minutes noxo ŋa samake, wallahi. Alla wa kitana eri bane noxo. A wa n gara Laylatul Qadr wuron kota, an gara kita. An ta xensiro. A wa ke Laylatul Qadr, a na kan xaso, a na sumi xaso ɲeni. Ke Laylatul Qadr, a na kan tambu, a na tambu lagare ɲen de Cheikh. Anna Allahu subhanahu wa ta'ala teringa. وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Laylatul Qadr rakuto ŋuron kota. Mani xa Laylatul Qadr ya? Laylatul Qadr, Laylatul Qadr. Laylatul Qadr gani wuro kebe gati rakuto ŋuron kota. Ke ŋuro Allahu subhanahu wa ta'ala a wa kitun cu karna kota ŋa. Huru benu ga fatini side ŋa, a su wa yanqana kota. Warjaxu, a su wa taxandina kota, a su wa yanqana ke ŋuro kota ŋa. Wula linŋunto, a su wa yanqana. Garama jugu, a su wa yanqana. Kota ŋa ɲaana sere su kamma, sere su an ga hoho kitana sinen noxo ŋa. Laylatul Qadri wuron kota ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala, malaikanu ŋa, i da su wa yanqana. Kitu, satu, hoho su ga ɲaana duna noxo ŋa. Laylatul Qadri wuron kota ŋa, a su wa yanqana ke kota. Donc ke kota sere su ga ru, an nan xawanta na Alla ɲaage ŋa bondi. Alla ga nan gemdi sahaba ŋa de Cheikh. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة، ليلة القدر خير من ألف شهر. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, ke wuro kundu خير an pasu من ألف شهر. Ujune xaso. Ujune xaso 80 fo sine. 80 sino sikki. Xasun jatu wa saqa kamma. An pasu ke ŋa. Allahu akbaru Cheikh. A wa n gara ken kitanta xensiro. Ke Laylatul Qadri wuron kota ŋa xadi. Fasongon taxunu yogunu wadu. Qur'ana yanqa. Laylatul Qadri wuron kota ŋa. Wura kutu ŋuron xani. Fillandin ŋa xadi. تتنزل عليهم الملائكة. Laylatul Qadri wuron kota ŋa xadi. Malaikanu ŋa i yanqana, i jama ɲa yanqana. Allahu akbar, o Cheikh. Laylatul Qadri wuron kota ŋa xadi. سلام هي حتى مطلع الفجر. Kisiye ɲi ni ma fajiri ŋa ɲingi dimma kebe. Fi bure rante ɲaana Laylatul Qadri wuron kota noxon ŋa. Fi bure rante ɲaana abadan. Shaytan a rante fi bure su dabarini Laylatul Qadri wuron kota ŋa de. Awa ke wuro ga na kiɲe, malaikanu ŋa yanqana. I do ruh. Jibrilu alayhi salatu wassalam. Jibrilu yimme ke wuro kundu ke kota ku. Jibrilu yimme. A wa yanqana de Cheikh. I wa dangini do soron ŋa. I wa soron kuɲini. I wa lamba tanon kuɲini. Sere su ga na golli sire ndabari kota kebe ya. Ken kota yan golli sire ŋa ragene de Cheikh. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. Ke wuro ga na kiɲe, to hay kata tammu lagare ke yani, banu misunan duro goto, an na xeerin gollen gabondi, Allahu akbaru konŋen ŋa, an na gabondi de Cheikh. فكبر واذكر المولى وهلل وقم ليلا إذا الأقوام نهام. Suganan dandanŋa a ti فكبر, an na Allah kabari sefe, an na gabondi. واذكر المولى, an na Allah fin konŋen gabondi, وهلل. A to لا إله إلا الله konŋen ŋa. وقم ليلا إذا الأقوام نهام. Ke tammu lagare ga na kiɲe, axi, a tan na ngiri wuron bitanbinnen noxon ŋa. An nan salli de Cheikh. An na wurdun sallen gabondi. Manga Laylatul Qadri kitana de Cheikh. فكم لله من نفحات خير فجد السير فالدنيا حطام. A ti xeerin polla ke mani me xana Allah maxa. A ken ga be ɲende samake. Allah xeerin da ɲemene. Allah ni honnan sire ɲene. فجد السير فالدنيا حطام. A tan na tirinde laga na soba xundi. A ya wurin Allah mbatte. An na Allah mbatte laga sobe ŋa. An na tu nanti duniya. فالدنيا حطام. Duna noxo solli kawanto ɲen. Sokki kawanto. Sokki kawante hanke ŋa na giri samake a telle are. Na hantay. A duna ga na hantay kundu ɲeni. Duna arni ɲemeya. Duna arni dangiya de Cheikh. A tan na ngiri wuron bitanbinnen noxon ŋa. Allah xeerin gabe ɲeni. An na Allah xiri. An na ɲa sobe gumen ŋa. An na naxane ɲatu. Laylatul Qadri wuron kotan ŋa. An na mundu de Cheikh. وقل يا رب مغفرة وعفوا فأنت المرتجى أنت السلام. A tan nanti en kama. An ga ɲa n pimmaxa. An ga nen junubunun xafari, maxa jigaran kuti Allah neman ŋa de. Allah yimme da n kaba ken ŋa, sere su ga da golli buren dabari. Allah tan na maxa jigaran kutindi, ken ɲa nda seytane halaki. Parce que seytan, a kawidu ya, a yimme da du marsa, a di jikken bugu Allah neman ŋa. Allah da halaki de Cheikh. O haba Adama ga da Allah kuta, a mi jikken bugu Allah neman ŋa de. A ti i kama i da du toron na ɲa n pimmaxa. A wa sere su ga du, an pe kata wuru bar kinden ɲene. Maxa jigaran kuti Allah neman ŋa. An nan kaman xiri Allah da ken ɲa kandan ŋa ne. وقال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah ti wa yan fana maxa hari ken ŋa na ɲa hilla ka peɲene. An ga tubi kata Allah ya. Allahu subhanahu wa ta'ala. A ti me ga yan fan maxa hari ken ŋa na ɲa sara kutiye ɲene. An ga yille kata Allah ya. Allah wa yan fana maxa. Sere ɲi no ŋa a da kame sere. A da ken ɲa kari, xa ga tubi. Allah da tubu laga de Cheikh. Xo ga sabati hadise ŋa moxo kebe i go ɲeni. A da tankebe hadamare me da ken ɲa kari. A nimisi, a da hin tubi kata Allah. A daga Allah mbattana yogo tirindi. A ti ken ŋa lambattana da, est-ce que i ga na tu, i kira tankebe hadamare me kari? Est-ce que i ga na tubi kata Allah? Allahu subhanahu wa ta'ala. Est-ce que a wi tubu laga ken ti tankebe hadamare me? Tubun tanken da. A da ken ɲimme xannen kutu, a timme kamen ŋa. A daga tuwanan tirindi. A ti ken tuwana dangani. Est-ce que i ga na tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala ya? Kame hadamaren me, i da ken ɲa kari. Est-ce que Allah wi tubun lagana? Ken tuwana ta dangani. Ko xanci kato tubun naxa. Sere sunta to tubun naxa de. Tubun pollaxe ŋuɲinten ɲeni. Allah i tubini kata Allah. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Xoron tubi kata Allah. A ti Allah wa n tubun lagana. تزود للذي لا بد منه فإن الموت ميقات العباد وتمم ما جنيت وأنت حي وكن متنبها قبل رقاد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد؟ Donc, i gon tuubi katta Alla, a ro arjanna. Allahu akbar, o Cheikh. Donc, a faga da ke ɲa kanda yere. Nanti an na giri wuron noxon ŋa. Alla xeerin xoore ɲa ni, an nan kama ɲaga yanpayen ŋa. فأنت المرتجى أنت السلام. A ti Alla o ku jikken nan ke ŋalla. Alla n ke ɲi ni jikken ŋa. Hadamarenme maxa n jikke lo fo faganta Alla nde se. أنت السلام, an ke ŋalla ni kisiyen ŋa. فربك باسط يده نهارا ويبسطها إذا غشي الظلام. A ti an kama, a wi kitten bayini kiyen ŋa. Soro benu ga da junuben dabari wuron ŋa, kuren tuubi katti ke Alla yi. Hadisen da ken sabatindi de, Cheikh. Faren da ko sallallahu alaihi wasallam, nanti wuron ŋa na xaso Alla warni ke kanpata hana. A na ti ndo kankume xangille, a ni ɲaga, na ɲage fonkinai. A na tuubi katti ke Alla yi, na tuubun laga, a ga da ke ɲa kanda yere. Nanti Alla wi kitten bayini kiyen ŋa. Donc, an kama ŋa wuron ŋa na rage nan jengi xadi, a wi kitten bayini. An na giri an na Alla ɲaga de, Cheikh. An ga na tuubi katta Alla yi ku waxatinu su ya, Allahu subhanahu wa ta'ala, a wa n tuubun lagana. ويفرح ذو الجلال بكل عبد أناب ولو ماثمه ركام. A ti tunka xoore, tunka dare. A ti a wa sewono i kome su da ŋa. Kome ke be ga da yango burun dabari. Hari yango buru ku, i ga segu, i ga setu setu me kamma. A ta ŋa na tuubi katta Alla yi, Alla wa ɲaxalini, a wa n tuubun lagana. Faren da ko hadisen ŋa sallallahu alaihi wasallam, nanti Alla wa kontanni i komen tuubun ŋa nan xoto sere be an ŋa ɲogomen kamma, gunjuran noxo, an ɲogome ke xusa wuru, nan toxo. Ken palle, yugo ke an ga daga soxo yitte ŋure de, ka ga da ko moxo yugo ke daga soxo yitte ŋure tan, ɲogome ke xusari, a ra ɲogomen kacce laga. Yugo ke ga kontana ra mani ko, a ti Alla an ke ŋeni n kome n ke na n kama ŋa. A kontana buru ŋa. A xusa ti Alla, an ke ŋeni n kome ŋa n ke na n kama ŋa. Donc, yugo ke ga kontana yere moxo ke be a ga da erreur ke be dabari nanti Alla ni ko a kontana an ta du xala. Kuna faren ti ke ga kontana moxo ke be. Allahu subhanahu wa ta'ala xa komen ga na tuubi katta yi, a wa sewonan tuubu ke katti ya nan xoto ke yugo wa sewo moxo ke be. Ke yani xoro maxa décourager, maxa jigiran kuti nanti a an ke wa golli burun kama. Tuubi katta Alla ta nan tuubi katti ya. An ke nda manni rek tuubi, a ta ŋa na tuubi, i wa yanpanan maxa. Donc xoron tuubi katta Alla de, Cheikh. أفق يا زيد فالدنيا امتحان وليس لنا بدنيتنا مقام. A ti ya Zaid, a ra Zaid toxo kero, xo n ke ga na ti ya Samake, ou ya Gaku. Ma kundu ɲe feti. Donc, a ti أفق يا زيد, a ti ya Zaid wulli ke ta. An nan giri ke ta. فالدنيا امتحان. An na tu nanti duna wure bakken ka ɲi ni. Allahu subhanahu wa ta'ala, a do wuri ti duna. Kudo i no wure baga de, Cheikh. O ni ke Alla batu. I no wure baga kona gollen posiren dabarni. I no wure baga kona gollen poburen dabarni. وقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Alla da ke a ko danga noxo yogo, i do wuri ti duna ya no jarabi, أيكم أحسن عملا. Sere be ga gollen posiren dabarni. I ke Allahu subhanahu wa ta'ala dangani. A ta na tu a ti Zaidi, duna ni jarabiyen ka ɲi ni. An na tu nanti ke duna ya, o ta xura ga fiti ke duna ya. Sere su ga na tanken dumine ke duna ni. An ga dune de, Cheikh. فأين الأتقياء من البرايا؟ فهم يا زيد مثلك قد أقاموا. A ti Alla n kannano, kunna minna ya Zaidi. I su daga de, Cheikh. Soro siru xoro kunna minna, i su daga. A ta ndo kuncumbana xalenki kota ke, i su daga. Donc, ke tambula gare ga na kiɲe, axi mare men nan duro xoto. An na fo dabar de. Awa fare ɲi gilli ke tambula gare ya. A na birandi, a na yille xadi, a ni kore laga, a ni wulli. O ta wa gelli ke tambula gare fasongon taxu ŋa, o ti Laylatul Qadri, a na ke tambula garen. Donc, o na sigi digande pe kamma yere, o na ri folla ke texete na toxo ti eri ŋa na simmatinto. Fare sallallahu alaihi wa Laylatul Qadri a na kan kota. Ya Samake, Laylatul Qadri a na kan kota. Yala sunxaso ke tammu hana ke yani ba? Tammu hillandi ke yani ba? Tambu lagare. Tambu lagare ke, est-ce que a na suwani? A na kan kota no? Kota bane, kan kota bane. A, xa yogonu kun kunti tampille ke do ɲoro ɲande. Directeur, ya yaga ku. Yogonu kun kunda ke ɲa ku ti tampille na ɲoro bane ko tiyani. Yala o ko xara ke ɲa kamma ba? Voilà, donc keni defon po xore xore. Naam, Laylatul Qadr a na tambu lagare ŋen. An ga na mundu tanbu hana ke, an nta kita ya Cheikhana. Tanbu hillandi xa nta kita de. Tanbu lagare ke ya ni. Tanbu lagare ke xa jonin kotanu ku pet, a na ku ɲeni. Tanpillen do bane, tanpillen do siko, tanpillen do karago, tanpillen do ɲeru, tanpillen do kabu. Ku kotono ni. Mais yogonu kun da raga mani tanpille do ke do ɲuru bane koti, i na soxo i na xenxe. Tanpille do ke do ɲuru bane peti na ke ɲa i na ti xidime. Karanu bange xidime, wa xidime ɲa da xidime ngumbo. Xa ku ŋa na xa gumbo ŋa gari. Xa ga ma Laylatul Qadri kita xa. Xa perdi xa xaalisunu ŋa. Xa perdi de. Donc, a su sigi. An ga lahi an na maxa kume. N ke da sima ŋa na tanmu ke su sigi. Na su ɲa Alla n batte ŋa. An ke maye walla an nta ke maye. Naam, Laylatul Qadri a ga kota be. Faren da tu. Allahu subhanahu wa ta'ala, a da koy faren ŋa wuraxun ŋa. Faren ga bogu kudo inda ga ko sahaba, ko Ummuna Aisha ga ra ko moxo ke be. Kudo inda ga ko sahaba dun danga tan, a xusara sahabanu soro hillini i wa gajana. O ra fo nanti har sahabanu ku xa i wa gajana mene. Yo gajangen palle na mbutu me na boyindi me ke ɲa haramun denne. Xa gajangen xa ga xa gajana bane ko tani. Faren ga da ku soro hillini gajana, a xusa mungu. A ti wallahi mpaka bugu xa taxaya. Kudo na xa xibari Laylatul Qadri, a ga kota ke be yimme ya netti. Na ke ɲa kuna xa danŋa. Xa ku gajanŋe ŋa, a ku sere mungundi. Jan xa gajanŋe ma ɲa. Ke da ko nanti gajanŋe ɲa goro, o mungundi do ke xeeri ya kundu. Fare mungundi do ke xeeri ya. Donc, faren ti mungu de. Donc, ke be ga ni Alla faren ŋa. A ga ti nta to a ga kota be. Pourquoi an ke ŋa du killi findini? An ke ŋa tini karta tanpille ke do ɲuru a na ke ɲa tan. Naam, tuwanon cembe ho gabe, gabe, gabe. I daga nan ti tanpille ke do ɲuru. Xa tuwano ŋa ra ke be ko, i ti tanmu ke su sigi. Gella ŋa ma katu tanmu ke su sikki. Jonin kotonu ku. Ken cu sigi. Parce que a ra wa yi changé ni. I ri ga ra wari ni tanpille do ɲuru ŋa. Wa ga na changé. A na daga tanpille do bane ŋa. Wa ga halle tanpille do sikko. Kundu, kundu. Donc, an ga na su sigi na simanna, an na kitana, banta kitana. Faren ɲimme alayhi salatu wassalam, a do ɲamari ke ɲeni, a ti Laylatul Qadri, o ga la hona kita, o na mundu sunxason tanmu lagaren ŋa. Hadise tana, o na mundu witirin ŋa gelli sunxason tanmu lagaren ŋa. Fare sallallahu alayhi wasallam, a da Laylatul Qadri mundu, sunxason tanmu hanan ŋa. Jibrilu ti an nta ke ya. A ti Muhammadu, Laylatul Qadri an nta sunxaso ke tanmu hanan ŋa de. Faren da mundu tanmu hillanden ŋa. Jibrilu alayhi salam, a yelleri ni kata Alla faren ŋa, a ta nta tanmu hana ke har samma tombay. A ti daga tanbu lagare ɲeni. Tanbu lagare ke xa, a na jonin kotonu ɲeni. Ama kota duranko. Donc, sere be an ga la hanna kita. Faren ga do ɲamari ke be ya, a ti Laylatul Qadri, o na mundu sunxaso tanmu lagare. Tanmu lagare ke xa digande pengeni ke be, ke be ga ni fo sahanten ŋa a na jonin kotanu ɲeni. An nta tanpillen do ɲurun bane, dalili sahante suntano ŋa, nanti Laylatul Qadri, a na sunxason tanpillen do ɲurun ɲeni. A wa jonin kotanu ŋa. A wa sere su ga do an ga la hanna kita, an na maxa kume ke xeeriya, tanmu ke su sigi. Sikke ke xa wure ti nan dindungun na ga salli bane ko, ti an ga na tanpi an na soxa na xenxi kundu peti, an ga la golli sere su dabari. Mani Suud Suremi, xutuban teren kana lenki. A ti lojuru sunta sere su maxa sunxaso noxon ŋa. Lojuru sunta sere su maxa sunxaso ke tanmu lagaren ŋa. A ti gella ga na ɲa an ke ŋa ma fore urdun sikken ŋa. Alla finko. Gella ŋa ma fore Alla finko ŋa. Duwanŋen dabari. Gella ŋa ma fore na duwanŋen dabari. Ko cunga ngaran ŋa. A yonto soron ŋa. Alla nta tini Alla n batte buman su an ke lante hoho dabarini. A ti lojuru nta sere maxa. Donc sunxaso ke tanmu lagare ke. An ga lante Alla n batte yogo, Alla n batte yogo, mati farlan callu kure, nafilan calle kenki di baraji mure ŋen. Gella an ga lante kenda, ko cunga n karan ŋa, tanpinto ku hay. Wallahi, ndi an ga na miskina mbutte mura ke sunxaso noxon ŋa, axi. Hari a ga ma duwanda, n ke ra simma ken bane. A ga sigo tanga bane, Alla nta n duro ŋa law. Maxa ni xunanti ko cunti n ke maxa, xadi siga ben ti n ke maxa. Faren ti hari an ga na tamari kette ɲegini suman na sere ɲa sumun kutu. A kama n ga da baraje su kita ŋa me kita. Surtout hay kata ke tanmu lagare be ya sasa kundu. Laylatul Qadri, o na n duro xoto, o na mundu. Sunxason tanmu lagaren su ya de Cheikh. Ummuna Aisha kota yogo, a da Alla faren tirindi. A ti i ga na tu Laylatul Qadri ga kota be, me Laylatul Qadri i ga na mundunu. I na mani duwanŋe ko. Faren da to a tonŋo duwanŋe wo ya sere su ga ru, an na ken duwanŋe konŋe ŋa bondi. A ya ni, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. A wure ni mani ya Soninkan xanne. اللهم إنك عفو, Alla n ke ŋa ni yanpanan ŋa. تحب العفو, an ŋa yanpaye munda. Alla wa yanpaye munda. Alla ga nta xa yanpaye munda, a ya komono ya, Alla ho da nta xortino ya. A na di sere be ga ni n kuta na mbuyi nta yanpana maxa. Ko na hete bakay. Sere soronte hayta bakay. Xa ti Alla ŋa yanpaye munda, fa'fu anni. Alla xusa yanpi maxa, an ke ɲimme ni yanpaye ŋa. An ŋa yanpaye munda, Alla nda ɲaga xusa yanpi maxa. Donc, sunxaso ke 10 lagare ke noxo ke, sere su ga du, an na duro xoto, ke duwa ŋa an na konŋen laga, an na gabondi. Yo, mawdu ma ɲeme maxa, heure n kiɲe. Voilà, heure n kiɲe, donc, o na digamu ku de hondi, o na holla xentexe. 10 lagare ke kundu sere su ga du, an na duro xoto jukkunu be na ŋa n xawantani wutu, Qur'ana xaranŋe ŋa ken noxo ŋa, Qur'ana xaranŋe n gabondi, Qur'ana xaso ɲeni, an na Qur'ana xaranŋe n gabondi, a do wurdun sikke. Parce que faren ti من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Laylatul Qadr, sere be ga ra sigi limanankaxun kamma, a do baraji muriye ɲa dangani, Alla wa yanpana bakka an junubunun ŋa. Donc, an na qiyamul layli laga, an na dabari urdun sikke, a do sunxaso ke sikken cu. A wa gel na Laylatul Qadri na mundu xadi. An na duro xoto Alla ɲaage duwanŋe, an na gabondi, an na Alla ɲaaga, Alla ga na maxa gemme ɲaŋanda ŋa, Laylatul Qadri, an ga kitana moxo kebe ya, an na Alla ɲaaga xadi, Allahu subhanahu wa ta'ala, a ga nan sumu kuraga, nan sallu laga, an fisiru ɲangun ŋa, an na Alla ɲaaga kesuya, farlan jallun ŋa, an ni korosi, nafilan jallu, an ni korosi, an na duro xoten po hata mancu dabari, an ga n katta duro xote be su dabarini, a su dabari ke 10 lagare noxo ke ya, ma Laylatul Qadri, ma ŋa kitana ken kota malekanu ŋa yan xana, donc i ga duwa ŋa soron dangani, an xana duro xoto Alla ga komo kubenu xannun porno bakka jahannaba yimbe ŋa, ni ɲa arjanna dunko ŋa, ma ŋa kapiya istighfaro, Alla finko ŋe, nafaxinde Alla kille, i'tikaf, i'tikaf ke, fare ɲi i'tikaf ɲa dabarini. Miside ŋa. Donc, i'tikaf ke wurti nanti bito ku 10 manga ni suɲa misine. I'tikaf ke ho de pengene kebe uru bane. Kota bane, uru bane. Nan cubun kutu miside ŋa, katta fajiri, katta suxuba, an pare i'tikaf ɲa dabari. An ga n katta dabarini, an na dabari, an na nenen tanga bakka gilli, fubiri ɲangon suya, nan siru katta mare mun suya. Aywa, axinu, haqqati ŋa a kiɲe, sumu kuti waxatin xanta lato, mo dingiranun kitana, digamu benu ga kite gelli fo suru ŋa yigiro, Allahu subhanahu wa ta'ala, xatawunun do erernun ŋa, kungiri shaytan, a do tuwaxu loxo ŋa, o tuwaxu loxe ŋa. Donc, o ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, o fay katta 10 lagare kebe ya sasa kundu Laylatul Qadr, o na ya mundunu, Alla ga na maxa gemme ɲaŋo dangani, o ga gemme Laylatul Qadr ya, o ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga no xannun poro bakka jahannaba yimbe ŋa, no su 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 ɲa arjanna dunko ŋa, Alla ga no surundi arjanna, ken na mani bakka Alla tunkaxu har bane. Donc, kundu o ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga na o gemdi sahana sahaba gemdo ya. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. حياكم الله وبياكم. نعم. Planète Musique, tous les dimanches, 16h, 18h, sur votre radio Dambé FM. Dambé FM.